Te u kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakatapua atu, pe ʻoku totonu ke fakatapua atu, pea mei he polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. Kae ʻatā muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻa e polokalama ko ia ʻoku ʻiloa ko e Peesi ʻa e Hunuaki Naʻa Lalafu, ʻa ia ʻoku tau hanga ʻo muimuiʻi, pea tau aleaʻi, pea tau fepōtalanoaʻaki ʻi he laukonga ko ia kuo vaheʻi pea tuʻutuʻuni mai ʻe he Siasi ʻi he uike kotoa ki heʻetau ako fakafoʻituitui pea mo ʻetau ako fakafāmili. Ko hoku hingoa ko Paula Fisiʻinaua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ko eni, lolotonga ko eni ʻo e momeniti ko eni, pe ko hoʻo toki maʻu ha faingamālie ʻamui ange ke ke fanongoa, pea ke mamata mo meʻa ki he polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻOfa pē ʻoku faingamālie e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi homou ngaahi ʻapi. ʻOfa pē ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina ʻa kimoutolu ʻaki e ngaahi koloa ko ia ʻo e moʻui ko eni. Ko e ʻuhinga ko e ngafa mo e fatongia, ʻikai ke ngata ki he fāmili, ki he siasi, kae ʻumaʻā foki ʻa e fonua. ʻI he ʻaho ni tau lave ʻo fekauʻaki pea mo e tangata ko ia ko ʻĒpalahame. Pea ʻi he tohi Sēnesi vahe 11 ʻi hono fakaʻosinga, naʻe fakafeʻiloaki ai kitautolu ʻe Mōsese ki he tangata ʻiloa ko eni ko ʻĒpalahame. Pea ʻi he kamata ko ia vahe 12, ʻoku ʻasi ai ha fakamatala fekauʻaki mo e māʻoniʻoni mo e tuʻunga fakalaumālie naʻe ʻi ai ʻa e tangata ko eni. Ka ʻoku ou tui ko e fehuʻi ʻoku tau ʻekeʻi ʻe kitautolu ia, pe ko e tangata ʻa ʻĒpalahame naʻe anga fēfē ʻene tupu hake. Ko e hā hono ʻuhinga naʻe makehe ai e tangata ko eni? Ko e hā hono ʻuhinga naʻe fili pea fakapapauʻi ʻe Sihova ke hoko e tangata ko eni ke fakahoko mai ai ʻa e fuakava ko ia ʻoku tau ʻiloʻi ʻi he ʻaho ni ko e fuakava faka-ʻĒpalahame? Neongo naʻa tau lau tautolu he tohi ʻa ʻĒpalahame he ngaahi vahe kuo ʻosi, naʻe pehē ʻe he ʻEiki kia ʻĒpalahame ʻi heʻene fakamamata ia ki he ʻuluaki tuʻunga, ki he tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai e ngaahi laumālie kotoa pē ʻo ʻene fānau ʻi he maama fakalaumālie, naʻa ne pehē, kimuʻa ʻĒpalahame ke ke haʻu koe ki māmani, naʻa ku ʻosi hanga ʻo ʻiloʻi pea ʻafioʻi koe ʻi he ngaahi ngāue naʻa ke fai ʻi he ʻuluaki tuʻunga. Mahino ia ʻa e fakamatala ko ia. Ko e ʻeke eni ia mo e fehuʻi, naʻe fēfē leva e tupu ko ia ʻa ʻĒpalahame? ʻI he tohi Sēnesi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakamatala ia ai ke ne hanga ʻo tala mai kia koe pea mo au, pe ʻomai ke fakalika ʻeta fakakaukau pea kiʻi fakaava e veili ke ta sio ki he anga e tangata ko eni ʻi heʻene kei tupu hake. Ko e fakamatala ko ia he tohi ʻĒpalahame vahe ʻuluaki, ʻi he tohi Mataʻitofe Mahuʻinga, ʻoku ne hanga ia ʻo ʻomai ha ngaahi fakamatala kehe ʻo talanoaʻi ai kia koe pea mo au ʻa e tupu ko ia ʻa ʻĒpalahame. Ka ʻoku ou tui kimuʻa ke u lave ki he tohi ʻĒpalahame, ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo ʻiloʻi pe naʻe maʻu mei fē ʻa e tohi ko eni. ʻI he taʻu 1800 pe ofi ai, naʻe hanga ʻe he tangata ʻeikitau Falanisē ko ia ko Napoleone Bonaparte, naʻa ne hanga ʻe ia ʻo ikunaʻi, pe naʻa ne tauʻi, pe ikunaʻi ʻa e fonua ko ia ko ʻIsipite. Pea hangē ko ia ʻoku tau ʻiloʻi heʻetau ako ko ia e folofola, ʻi he taimi naʻe hanga ai ko ia ʻe he kau ʻAsilia ʻo ikunaʻi e kau Siu, pe ko e kau ʻIsileli, ko e konga ʻo e tau ko ʻenau hanga ʻo ʻave kakai ʻo maʻu pōpula, ʻave mo ʻenau koloa mo ʻenau koula, mo e hā fua e ngaahi meʻa ʻoku nau maʻu. Naʻe pehē tofu pē ʻa e tangata ko eni ko Napoleone. Naʻa ne hanga ʻe ia ʻo fetukutuku ha konga lahi pe ʻave mei ʻIsipite ha konga lahi ʻo e ngaahi meʻa fakafonua ko ia ʻa ʻIsipite, kau ai mo e ngaahi takainga tohi, pe ko e ngaahi lēkooti naʻe fakamāʻopoʻopo mei muʻa. Kau ai tokua, pea mo ʻoku ui foki he lea fakapilitānia ko e mummies. Ko e ngaahi meʻa, pe ko e hangē ha fonualoto foki ia ʻoku tau tanu ki kelekele. Ko e taimi ko ē kau ʻIsipite, ʻa e kakai tuʻumālie, naʻe ʻi ai honau sino teuteuʻi. Ko e hā fua heʻikai ke u toe lave au ki he ngaahi meʻa ko ia. Pea ʻai honau tokotoʻanga hangē ha puha mate, pea toki ʻave kinautolu ki honau ngaahi telioʻanga. Naʻe ʻi ai mo e ngaahi puha mate pehē. Naʻe ʻomai ʻe he tangata ko eni ko Napoleone, pea aʻu mai ha niʻihi ʻo e ngaahi meʻa ko eni ki ʻAmelika ni. Pea naʻe hanga leva he tangata ko Chandler hono hingoa, ko Tōmasi Chandler hono hingoa. Naʻa ne hanga maʻu ha konga ʻo e ngaahi meʻa ko eni. Pea naʻe hanga leva he tangata ko eni, ko ʻene ngāue naʻe fai, naʻe fononga holo he ngaahi siteiti ko ia ʻi ʻAmelika ni, ke fakaʻaliʻali ʻa e ngaahi meʻa pe ko e ngaahi meʻa fakameaʻa fakaʻIsipite ko eni. Naʻa ne maʻu ha faingamālie ke haʻu ki Ketilani ʻi ʻOhaiō. Pea taimi naʻe maʻu ʻe Siosefa Sāmita ha faingamālie ke sio ki he ngaahi takainga tohi ko eni, naʻa ne hanga fakapapauʻi ai ko e tohi nima eni ʻa e palōfita ko ʻĒpalahame, ʻi hono hiki ʻo e ngaahi lekooti ko eni. Ne hanga leva he kau tangata naʻa nau ʻikai ke pehē ke nau tuʻumālie, naʻe nau kiʻi sēniti. Naʻa nau hanga ʻo fakatau ʻa e ngaahi meʻa ko eni meia Chandler. Pea naʻe ʻoange leva ia ki he palōfita ko Siosefa Sāmita, ke ne hanga ʻo liliu ʻi he mālohi, pea mo e mafai mo e ueʻi ʻa e Laumālie, pea mei he ʻOtua. Pea he taʻu 1842, naʻe pulusi ai ʻe Siosefa Sāmita ʻa e ngaahi fakamatala ko ē ʻoku ʻiloa ʻi he ʻaho ni he tohi mataʻitofe mahuʻinga, ko e tohi ʻa ʻĒpalahame. Pea ʻi he taʻu 1880, naʻe hikinimaʻi ai ʻe he siasi ni, ʻi he konifelenisi lahi ʻo e taʻu 1880, ke hoko ʻa e tohi ʻĒpalahame ʻi he mataʻitofe mahuʻinga, ko e ngaahi folofola ia ʻa e ʻOtua, ʻa ia te ke haʻisia koe ki ai, pea mo au. ʻA ia ko e Fuakava Motuʻa, Fuakava Foʻou, Tohi ʻa Molomona, Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, pea mo e mataʻitofe mahuʻinga. ʻOku ou tui ko e fehuʻi he tokolahi ʻoku pehē, ko e hā e meʻa naʻe hoko ki he ngaahi meʻa fakameaʻa ko eni. Pehē ʻe he hisitōlia, naʻe fakatau tokua ʻa e ngaahi meʻa ko eni, pea tauhi ia ʻi ha miusiume ʻi he kolo ʻiloa ko ia ko Chicago ʻi ʻIlinoi. Ka ʻi he vela ko ia naʻe hoko ki he miusiume ko eni, ʻi he vela lahi ko ia ʻa Chicago he taʻu 1871, naʻe pehē naʻe fakaʻauha ai ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Ka ʻi he taʻu 1960, naʻe ʻiloʻi ai ha ngaahi kongokonga, ko e fanga kiʻi kongokonga tohi. Pea naʻe tauhi ia ʻi he miusiume ko ia ʻa Niu ʻIoke. Pea ko e fanga kiʻi kongokonga tohi ko eni, pehē tokua ʻe he hisitōlia, ko e konga ia ʻo e lekooti naʻe hiki ʻe ʻĒpalahame. ʻI he ʻaho ni kuo tauhi ʻa e ngaahi kongokonga tohi ko eni ia, kuo maʻu ia ʻe he siasi, pea ʻoku tauhi ia ʻi Sōleki ni, ʻi ʻIutā ni. Ko e kiʻi hisitōlia nounou ia fekauʻaki pea mo e tuʻunga, mo e founga naʻa tau maʻu ʻaki ai ʻa e tohi ko ia ʻa ʻĒpalahame. Pea hangē ko ia ʻoku tau anga maheni ki ai, te tau sio ki ha ngaahi veesi ʻi he ʻĒpalahame vahe ʻuluaki mo e vahe hono ua, pea tau toki haʻu leva ki he tohi Sēnesi vahe 12 ki he vahe hono 17. ʻOku kamata e veesi ʻuluaki ia ʻi he ʻĒpalahame vahe ʻuluaki ʻoku pehē ni: ʻI he fonua ʻo e kau Kalitia, ʻi he nofoʻanga ʻo ʻeku ngaahi tamai, ko au ʻĒpalahame, naʻa ku vakai ʻoku ʻaonga kiate au ke u kumi ha toe potu kehe ke nofo ai. Hangē ʻoku kiʻi ngali kehe ʻa e fakafeʻiloaki ko eni ʻoku ʻomai ʻe he veesi ʻuluaki. Mahino kia tautolu naʻe nofo ʻa ʻĒpalahame mo hono fāmili ʻi ʻUa ʻi Kalitia. Pea hangē ko e lau ʻa e veesi, naʻe nofo ai ʻene fanga tamai kimuʻa ʻia ʻĒpalahame. Ko e hā nai e meʻa ʻoku fakaʻohovale pē ʻene nofo lauikuonga ai, pe lauitoʻutangata ʻi he fonua ko eni, kuo ne tala mai ʻe ia he veesi ʻuluaki, kuo ne fakasiosio ʻe ia ia ha feituʻu foʻou ke hiki ia ki ai. Ko e ʻuhinga ʻo e fakasiosio ko eni ʻo e feituʻu foʻou, te tau toki lave ki he ngaahi veesi ko ia ʻamui ange. ʻIkai ke ngata ʻi he feituʻu fakamatelie, fakatuʻasino, ke hiki koe ʻo nofo ai. Ka naʻe toe hoko atu e fakamatala ʻa ʻĒpalahame. Pea ʻi heʻeku ʻiloʻi ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia, mo e melino, mo e mālōlō lahi ange kiate au, ko ia naʻa ku kumi ki he ngaahi tāpuaki ʻo e ngaahi tamai. Tau ʻilo foki ʻe tautolu ia ko e tamai ʻa ʻĒpalahame, ko e siana ko Tela. Talanoa ʻĒpalahame ia heni, ʻoku fekumi ia ki he ngaahi tāpuaki naʻe ʻoange ki heʻene fanga tamai ko ia ʻi muʻa ʻia Tela. Hangē ko e tohi hohoko ko ia ʻo ʻĒpalahame. Ko ʻĒpalahame, ʻalu ai kia Seti, Seti kia ʻĀtama. ʻĀtama, Seti, ʻĪnoke, Noa, ʻĒpalahame. Naʻe ʻiloʻi lelei ʻe ʻĒpalahame ia ʻa e ngaahi fuakava mo e ngaahi tāpuaki naʻe hanga ʻe Sihova ʻo tāpuakiʻi ʻaki ʻene ngaahi tamai ʻi muʻa. Pea naʻe holi mo vivili mo fakaʻamu ʻa ʻĒpalahame ia ke ne maʻu ʻa e ngaahi tāpuaki ko ia. Hoko atu e lau e veesi. Pea mo e totonu ʻa ia ʻe fakanofo au ki ai ke foaki atu ia, koeʻuhi he kuo u hoko foki ko e tokotaha muimui ki he māʻoniʻoni. Naʻe hanga ʻe ʻĒpalahame ʻo fakatokangaʻi, ko e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi fuakava ko ia naʻe fakahoko ki heʻene ngaahi tamai, naʻe makatuʻunga pē hono tāpuekina kinautolu ʻi he fuakava naʻa nau fai mo Sihova ko e ʻOtua ʻo e fuakava motuʻa, naʻe makatuʻunga pē foʻi meʻa taha ko ʻenau moʻui māʻoniʻoni. Ko e feinga ke fakamaʻa fakaʻaho ʻenau moʻui. Pea naʻe holi ʻa ʻĒpalahame ia ʻi heʻene tupu hake, ke ne maʻu ʻa e tōʻonga mo e ʻulungaanga ko ia. He naʻa ne hanga ʻo fakapapauʻi, ko e founga pē ia taha ʻe lava ke fakatolonga mai ai, pe hokohoko hangē ha seini, ʻa e ngaahi tāpuaki meia ʻĀtama kiate ia. Pea hoko atu e lau e veesi. Pea u holi foki ke hoko ko e tokotaha ʻoku maʻu ʻa e ʻilo lahi. ʻOku mālie hono ngāueʻaki he folofola e foʻi lea ko e holi. ʻOku hanga foki ʻe he holi, pea mo e fie ʻilo, ʻo ʻoatu kiate koe, pe fakamālohiʻi koe, pe fakalotolahiʻi koe, ke ke fekumi. Ko e meʻa e holi ʻoku ne fai. ʻIkai ke ngata heʻene moʻui māʻoniʻoni ko ia ʻa ʻĒpalahame, ka naʻe toe holi hono loto ke ʻoua naʻa ngata ʻi he māʻoniʻoni, ka toe fakautuutu pe fakatupulaki ʻene angatonu, pea mo ʻene fakamaʻa ko ia ʻo ʻene moʻui. Hoko atu e veesi. Pea ke hoko ko ha tokotaha ʻoku ke lahi māʻoniʻoni, pea ke maʻu ha ʻilo lahi ange. Ko e ʻilo foki ia, ʻoku maʻu ia he ako, mo e fekumi, pea mo e fakatotolo, ʻikai ke ngata ʻi he ngaahi tohi, ʻi he ngaahi folofola, ʻi he ngaahi tohi tokoni kehe, pe he ngaahi website kehe, pe ko e hā pē meʻa ʻoku lava ke maʻu ai ʻa e ʻilo. Naʻe holi ki ai ʻa ʻĒpalahame. Talanoa eni kia ʻĒpalahame he taʻu ʻe lauiafe kuo ʻosi. Fēfē leva koe pea mo au? ʻOku ta holi nai ke ta maʻu ʻa e ʻilo ʻaki ʻeta ako ʻa e ngaahi veesi pe ko e ngaahi tohi ko ē ʻoku ʻomai ʻi he Haʻu ʻo Muimui ʻIate Au? Pe ʻoku ta talitali pē taua ke ta toki ʻalu atu pē ki ʻapisiasi, ki he taimi ko ē ʻoku fai ai e kalasi, pea tuku muʻa ki he faiako ke ne hanga ia ʻo akoʻi au? Fēfē kapau ʻoku maʻu e faiako ia ʻoku fakaʻilonga ua ia? Fēfē kapau ʻoku ʻikai ke ne fuʻu maʻu lelei ʻe ia ʻa e foʻi meʻa, pe ko ʻene fanongo talanoa ʻana ʻi ha tahi? Te ke fiemālie pē ki he tuʻunga ko ia, pe ko hoʻo ako e lēsoni pea ke holi fekumi ki he moʻoni, ke ke ʻalu ki ai, ke ke kau ʻi he fealeaʻaki ko ia ʻoku fai ʻi he kalasi. Ke ke lava ai ke tokoniʻi ha niʻihi kehe ʻi he ʻilo ko ia naʻa ke fakatotolo mo fekumi ki ai. Ka ʻikai te ke ʻalu koe ki ai ʻo ʻai pē foʻi fehuʻi tatau pē kuo ke toʻo holo ʻi he laui senituli mo e taʻu eni ʻe fiha ngeau ʻi hoʻo fata holo e fehuʻi tatau pē. Pea ke ʻalu koe tokua ke ke hoko ko ia ko e fakakikihi mo e fakafepaki ki he faiako, pea mole ai e laumālie ko ia ʻo e kalasi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ko ha pilinisi ʻo e melino. Ko e tangata eni ia naʻa ne pukepuke ʻe ia ʻa e maau, ʻa e feʻofoʻofani, ʻa e uouangataha. ʻIkai ke ngata ʻi hono fāmili, ka he niʻihi ko ia mei tuʻa ʻoku fetuʻutaki pea mo e tangata ko eni ko ʻEpalahame. ʻOku maʻungataʻa ʻaupito ha tangata ia ʻoku holi ki he melino, ʻoku tauhi ʻa e vahaʻangatai, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha maumau, ʻoua naʻa ʻi ai ha fekeʻikeʻi, ʻoua naʻa ʻi ai ha felauʻaki, ʻoua naʻa ʻi ai ha taukapekape, ʻoua naʻa ʻi ai ha ngaahi lea taʻeʻofa. Manatuʻi naʻa ku tala atu ʻi he tohi Sēnesi, tau ʻalu pē tautolu kia ʻEpalahame, kuo ʻosi tangata ʻEpalahame ia. Kuo hoko ia ko e tangata māʻoniʻoni. ʻOku tala mai he ʻEpalahame ʻuluaki ʻa e anga tupu ʻa e tangata ko eni. Ko e ngaahi meʻa naʻe holi mo fekumi ki ai e tangata ko eni. ʻA eni ʻoku ou talanoa ki ai he veesi hono ua. Pea hoko atu, pea ke tauhi ʻa e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. Taha e ngaahi meʻa naʻe taumuʻa ʻaki ʻe ʻEpalahame. Naʻa ne holi ke muimui pau. Ko ʻene falala ko ia ki he ʻOtua. Naʻe ʻikai toe fakaʻilonga ua ia. ʻIkai ke toe ha veiveiua he ʻatamai mo e loto ʻo ʻEpalahame. Naʻa ne fakapapauʻi ʻe ia ia ʻoku moʻui ʻa Sihova, ʻa e ʻOtua fakamotuʻa. Naʻa ne fakapapauʻi ʻe ia kapau ʻe tauhi ki heʻene ngaahi fekau. Neongo ko e hā hono lōloa. Ko e ngaahi palōmesi mo e ngaahi tāpuaki kuo folofola ʻaki ʻe Sihova, kuo pau ke fakahoko ia. Hoko atu e veesi ia. Ko ia naʻa ku hoko ai ko ha ʻea hoko totonu ko ha taulaʻeiki lahi. Toʻo foki e foʻi lea faka-Tonga ko eni ko e taulaʻeiki lahi, hono liliu ia mei he lea faka-Pilitānia ʻo e pule tapu. Naʻe ʻilo ʻe ʻEpalahame ia, ko e mafai fakaʻotua ia ʻoku makatuʻunga ai ʻa e fakaava e ngaahi matapā ʻo e langi, kae lilingi mai e ngaahi tāpuaki. ʻOku fakafou mai ia ʻi he mafai ʻo e pule tapu, ko e ngaahi ouau fakamoʻui ko ia ʻoku ngāueʻaki ki ai ʻa e mafai fakaʻotua ko eni. Naʻe maʻu ia ʻe ʻĀtama, maʻu ia ʻe ʻĪnoke, maʻu ia ʻe Noa, pea naʻe fakaʻamu ʻa ʻEpalahame ia ke ne maʻu ʻa e mafai tatau. ʻO hangē ko ia ʻoku ke maʻu ʻe koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Fakaʻosi e foʻi veesi ʻoku nau pehē, ʻa e pule tapu ko ia ʻoku maʻu ʻa e totonu ko ia ʻoku maʻu ʻe he ngaahi tamai. Veesi hono tolu. Naʻe foaki mai ia kiate au mei he ngaahi tamai. ʻIkai ke talanoa ʻa ʻEpalahame ia ki heʻene tamai ka tela. Kei talanoa pē eni ʻa ʻEpalahame ia ki hono tupuʻanga, ki heʻene fanga kui. ʻA e ngāue lavameʻa mo e faitotonu mo e anga māʻoniʻoni mo e anga maʻa ʻene fanga kui mo e ngaahi tāpuaki naʻa nau mamata pe aʻusia pe tofanga ai fakafoʻituitui mo honau ngaahi fāmili. Pea hoko atu, naʻe tuku fakaholo mai ia mei he ngaahi tamai, mei he kamataʻanga ʻo taimi, ʻĀtama ia. ʻIo, talu mei he kamataʻanga, pe kimuʻa ʻi he ʻai ʻo e tuʻunga ʻo e māmani. Ko e pule tapu ia. Pule tapu ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane faʻē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane tamai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngataʻanga hono ngaahi ʻaho. ʻUhinga e talanoa ko ia ʻa e veesi ko eni. ʻO fai mai ki he lolotonga ni, tuku ʻaumai mei he kuohili ki he lolotonga ni, ʻio, ʻa e totonu ʻo e ʻuluaki fānau, pe ko e ʻuluaki tangata, ʻa ia ko ʻĀtama, pe ko e ʻuluaki tamai. ʻO tuku fakaholo mai ʻi he ngaahi tamai kiate au. Veesi hono fā ʻoku pehē, Naʻa ku kumi ki hoku fakanofo ki he lakanga fakataulaʻeiki, ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ki he ngaahi tamai ʻo kau ki hoku hako. Fiemaʻu ʻe ʻĒpalahame ia ʻa e pule tapu ke ne maʻu. Ke ʻi ai ha taha ke ne hanga fakanofo pe foaki ange ki ai ʻa e mālohi fakaʻotua ko eni. Ko ʻene manumanu ki he ngaahi tāpuaki naʻe maʻu ʻe ʻĀtama pea tuku fakaholo mai ʻi heʻene fanga kui pe ko ʻene fanga tamai. Veesi hono 5 ʻoku pehē: Ko e meʻa ʻi he tafoki ʻa ʻeku ngaahi tamai mei heʻenau fai māʻoniʻoni, pea mei he ngaahi fekau toputapu ʻa ia kuo foaki kiate kinautolu ʻe he ʻOtua, ko honau ʻOtua, ki he hū ki he ngaahi ʻotua ʻo e kau hīteni, ʻo nau fakafisi ʻaupito ke tokanga ki hoku leʻo. Talanoa eni ʻa ʻĒpalahame ki heʻene tamai ko eni ko Tela. Naʻe tui ʻOtua foki ʻa Tela. Pea fakaʻohovale pē ia, kuo tui ia ki he ngaahi ʻotua tamapua ko ia, ʻa ia naʻe haʻu pea mei ʻIsipite. Manatuʻi naʻa nau nofo nautolu ʻi ʻUa ʻi Kalitia, kiʻi mamaʻo e feituʻu ia ko eni mei ʻIsipite. Ka naʻe ngāueʻaki ʻe he kakai e fonua ko eni ʻa e faʻahinga tui ʻotua tamapua ko ia naʻe ngāueʻaki ʻe he kau ʻIsipite. Tā ko e ʻuhinga eni ia naʻe pehē ai ʻe ʻĒpalahame veesi ʻuluaki, ʻoku ou fakasiosio au ha feituʻu kehe ke u hiki au ki ai. He ko eni kuo tafoki ʻeku tamai ʻaku ia ʻo lotu ʻotua tamapua. Pea hoko atu e veesi hono 6. He kuo fakapapau honau loto ke fai kovi. Pea nau tafoki ʻaupito ki he ʻotua ʻo ʻElikena, mo e ʻotua ʻo Lipina, mo e ʻotua ʻo Mamakela, mo e ʻotua ʻo Kolasi, pea mo e ʻotua ʻo Felo ko e tuʻi ʻo ʻIsipite. Fakamatala he veesi konga ʻuluaki, fakapapau honau loto. Ka foki anga taha e fakamālohia taha ke ne fai ha meʻa ʻoku hala. Pe pehē tokua, kapau ʻe fai ha taha meʻa kiate au pea u ʻita, pea masiʻi ʻikai ke u lava au ia fakamaʻumaʻu. Pehē tokua ko e ʻita ia, naʻe ʻikai te ke mei ʻita ka ko e ʻuhinga ko e ngāue ʻa e tama ko ē. Naʻe ʻikai te ke mei fai kovi ka ko e ʻuhinga ko e meʻa naʻa ne hanga ʻai koe ke ke fai pehē. Pehē mai he veesi ia ko eni, ko e fili pē eni ia ʻa Tela mo e niʻihi ko ia naʻa nau lotu ʻotua tamapua. ʻA ia ʻoku mahino lelei kiate kitautolu, kia koe pea mo au, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ta fai he moʻui ko eni, ʻoku ta fili pē ia ʻe taua. Hangē ko e fakahinohino naʻe fai ko ia ʻe Nīfai. Ke lava kitautolu ke tau ngāue pē ʻiate kitautolu. Kae ʻoua ke hanga ha taha ia ʻo tala mai e meʻa ʻoku tau fai. Pea ko e fili fakapilitānia ko e agent unto ourselves. To be acted but not acted upon. Ko e foʻi fakamatala ko eni. Ke tau lava pē ʻo fai ʻetau fili, fai pē ʻetau ngāue. ʻOua toe ʻai ke haʻu ha taha ia ʻo toe tala mai kia koe pe toe ha taha ia ʻo toe fakapotoʻi koe. Pea ke tala ʻe koe ʻosi ko hoto ki papa, ʻō, ko e meʻa naʻa ne tala mai ke fai pē. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e veesi 6. Naʻe fakapapau pē honau loto. Veesi 7 pē. Ko ia naʻa nau fakatafoki honau loto. Ko ʻene maau pē ko ia ʻenau fili mo ʻenau sio sai ange pe ko e hā e ʻuhinga ko ia, tafoki fuʻu leva e loto ia. ʻAve ʻe he loto ʻa e sino pea mo e laumālie mei he maama ki he fakapoʻuli, mei he ʻOtua moʻui ki he ʻotua tamapua. Hoko atu e lau ʻa e veesi. Fakatafoki honau loto ki he feilaulau ʻa e kau hīteni, ʻi he feilaulauʻaki ʻa e fānau ki he ngaahi tamapua taʻelea ko eni. Pea ʻikai te nau tokanga ki hoku leʻo, ka nau feinga ke toʻo ʻa ʻeku moʻui ʻi he nima ʻo e taulaʻeiki ʻa ʻElikena, ko e taulaʻeiki ʻa ʻElikena, ko e taulaʻeiki foki ia ʻa Felo. ʻIloʻi pē ko ē ʻa ʻEpalahame ko ē ko e tangataʻeiki ko eni mo e konga e fāmili ʻoku nau lotu. Hanga leva ʻe ʻEpalahame ʻo fakamanatuʻi kia nautolu. Hangē ʻoku ngāue fakafaifekau. Fakamanatuʻi kia nautolu ʻa e kehekehe ʻo e ʻotua tamapua mo e ʻOtua ko ia ʻoku moʻui. ʻI he taimi lahi ʻetau nofo ko eni fakafāmili he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e ngaahi fāmili ia ko e tamai, ʻoku ʻikai ke ne fakahoko pe muimui ki he ngaahi fekau ko ia ʻa e ʻOtua. Pea fanauʻi mai e fānau ia ʻi ha tuʻunga pehē pe ko ha ʻātakai pehē. Pea ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻi he fānau ko eni ʻoku nau maʻu e mahino mo e ʻilo ke nau fakafaikehekeheʻi ʻa e kovi mei he lelei. Pea nau feinga ʻaki honau tūkuingata ke fakatafoki ʻa e vaka ko ia, pe ko e ʻaluʻanga ko ia, pe ko e feituʻu fakataumuʻa ki ai e fāmili ko eni, ke nau fakahanga kinautolu ki he ʻOtua moʻui. ʻOku tau sio ki he tupuʻanga ko ia. Naʻe ʻikai ke tupu hake ʻa ʻĒpalahame ʻi ha fāmili naʻe hangē ko ia ʻoku tau pehē ko ha fāmili naʻe sai. Ko ha fāmili naʻe anga māʻoniʻoni. Ko e tamai ko e motuʻa naʻe ʻalu ki he lotu. Pe ko e motuʻa naʻe faitotonu, mo angatonu, mo holi ki he lelei. Naʻe tupu hake ʻa ʻĒpalahame he ʻātakai, naʻe sai e tamai, ʻo vale pē ʻoku toe foki ia ʻo lotu ʻOtua tamapua. Kae piki maʻu pē ʻa ʻĒpalahame ʻi he vaʻa ukamea. Luelue pē ʻa ʻĒpalahame he hala ʻo e fuakava. ʻIloʻi pē ʻe ʻĒpalahame ia ko e ʻOtua ʻoku moʻui. ʻIkai ke toe mahuʻinga e fāmili ia kia ʻĒpalahame. Ko e meʻa pē ʻoku mahuʻinga kia ʻĒpalahame ia, ko ʻene hanga ʻo lea fakatokanga ki heʻene tamai mo e niʻihi kuo tafoki. Fakamanatuʻi kiate kinautolu ʻa e ngaahi lelei mo e māfimafi ʻo Sihova ko e ʻOtua. Pea hoko atu e veesi 8 ia ki he feilaulau ko ia ʻaki e fānau. Ka te u lave atu ki he veesi hono 11. Ko eni naʻe feilaulau ʻaki ʻe he taulaʻeiki ko eni ʻi he ʻesi feilaulau ko eni ʻa e kau taupoʻou ʻe toko tolu ʻi he taimi pē taha. ʻA ia ko e ngaahi ʻofefine ʻo ʻOnaita. ʻA ia ko e tokotaha ʻo e haʻa tuʻi kuo tupu tonu mei he manava ʻo Hami. Ko e kau fefine ko eni pe ko e kau ʻolopoʻou ko eni, kau taupoʻou ko eni, kau fefine ko eni. Fakatotolo honau tohi hohoko ʻonautolu ia kia Noa. Hami, ko ʻene tamai ʻa Noa. ʻA e kau fefine ko eni. Foʻi toko tolu, feilaulau ʻaki mei he taimi ʻe taha. Ko e ʻuhinga eni naʻa nau hanga feilaulau ʻaki ʻa e foʻi toko tolu ko eni. ʻO pehē ai. Naʻe feilaulau ʻaki ʻa e kau taupoʻou ni, koeʻuhi ko ʻenau angamaʻa, pea naʻe ʻikai te nau fie punou hifo ʻo hū ki he ngaahi ʻotua ʻo e ʻakau pe maka. ʻUhinga lalahi ʻe ua ʻoku tala mai ʻe he veesi ko eni, naʻe holi ai ko ē ʻa e taulaʻeiki ʻa ʻElikena ke ʻomai e foʻi toko tolu ko eni. He naʻa nau angamaʻa. ʻI he ʻaho ni ʻoku kole mai e kau taki kiate kitautolu ke tau hanga fakatokanga ki heʻetau fānau, tangata mo e fefine, mo e fanga mokopuna, ʻa e mahuʻinga ʻo e tefitoʻi tokāteline ko ia ʻo e angamaʻa. ʻIkai ke ngata heʻene mahuʻinga ko ia ki he ʻOtua, ka ko e fakavaʻe ia ʻe langa ai ha fāmili fiefia ʻi ha ʻaho. He ko e taumuʻa ke lava ke mali e tangata mo e fefine, pea haʻi kinaua ʻi he fale ʻo e ʻEiki ki he taimi mo ʻitāniti. Pea ʻe fekoekoeʻi, ʻe feʻofoʻofani, pea maʻumaʻuluta, fefalalaʻanga, fefalalaʻaki ʻa e nofo mali ʻi he taimi ʻoku angamaʻa ai ʻa e tangata pea mo e fefine. ʻIkai ke ngata he angamaʻa ʻa e kau fefine ko eni, ka naʻe ʻikai ke nau fie punou nautolu ʻo lotu ki he ʻotua tamapua ko eni. Hangē ko e talanoa ko ē naʻe fai ʻia Taniela pea mo e toko tolu ko ia. ʻIkai ke nau fie punou nautolu ʻo lotu ki he ʻotua ko ia ʻa Felo. ʻI heʻene pehē, naʻe ʻomai kinautolu ke fai ʻaki ʻa e feilaulau. Veesi 12 ʻoku pehē: Pea naʻe hoko ʻo pehē naʻe puke fakamālohiʻi au ʻe he kau taulaʻeiki, koeʻuhi ke nau fakapoongi mo au foki, ʻo hangē ko ʻenau fai ki he kau taupoʻou ko ia ʻi he ʻesi feilaulau ko eni. Pea koeʻuhi ke mou lava ke maʻu ai ha ʻilo ʻo kau ki he ʻesi feilaulau ko eni, Vakai ki he fakatātā ʻi he kamataʻanga ʻo e lekooti ko eni. Ko e fakatātā ko eni kuo ʻasi ia he tohi Mataʻitofe Mahuʻinga, he ʻikai ke u toe lave au ki ai, ko e fakatātā ko ia ʻo e taulaʻeiki mo e hele, pe ko e hā e meʻa ʻoku ne toʻo hono nima ʻe ʻĒpalahame he funga ʻesi feilaulau. Mamata ʻe ʻĒpalahame ia ki he toko tolu ko eni, ki he kau finemui ko eni. Mate kinautolu ia. Ko eni ʻoku puke atu mo ʻĒpalahame. ʻOku ou tui ko e meʻa naʻe haʻu ki he ʻatamai ʻo ʻĒpalahame mo ʻene fakakaukau mo hono loto. Meʻa ni he ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua fakahaofi au. He ko eni kuo ʻosi mate foʻi toko tolu ia ko eni. Te u kei falala ai pē ki he ʻOtua, te ne hanga fakahaofi au mei he fakatuʻutāmaki ko eni. Pe te u veiveiua au. Pe te u sītuʻa au pē mei ai. Pe te u hanga ʻo fakaʻikaiʻi e ʻOtua moʻui. Kau hū au ki he ʻOtua tamapua felo, ke fakahaofi ʻeku moʻui fakamatelie. ʻOku ou tui ko e meʻa naʻe haʻu ko ia ki he fakakaukau ʻa ʻĒpalahame, ʻi he taimi ko ia naʻe nonoʻo ai ia ke fai ʻaki e feilaulau. Hoko atu e veesi 15. Pea nau hiki hake honau nima kiate au, koeʻuhi ke nau feilaulau ʻaki au mo toʻo ʻeku moʻui. Vakai, naʻa ku hiki hake hoku leʻo ki he ʻEiki ko hoku ʻOtua. Pea naʻe tokanga mai ʻa e ʻEiki ʻo ne ʻafioʻi. Pea naʻa ne fakafonu au ʻaki ʻa e meʻa hā mai ʻa e māfimafi. Pea naʻe tuʻu ha ʻāngelo mei hono ʻao ʻi hoku tafaʻaki. Taimi ko ia ʻoku ʻamaʻamanaki ke toʻo ai e moʻui ʻa ʻĒpalahame, naʻe kaila e tangata ko eni ki he ʻOtua. Pea naʻe fanongo mai ʻa Sihova. Pea ne fekauʻi mai ha ʻāngelo ke ne haʻu kia ʻĒpalahame. ʻI he ngaahi vahe kimui ange te tau talanoa ai ki he sivi ko ia naʻe fai kia ʻĒpalahame, ʻi hono fekauʻi ia ke feilaulau ʻaki ʻa hono foha pē taha ko ʻAisake. Naʻe mahino lelei kia ʻĒpalahame e foʻi fekau ko ia mo hono faingataʻa mo hono mafatukituki. He naʻe ʻosi foua mai ʻa ʻĒpalahame ia ʻi he hala ko ia, ʻi he veesi ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. ʻI he tuʻu ko ē ʻa e ʻāngelo he tafaʻaki ko ia ʻa ʻĒpalahame, ʻikai ke mahino kia ʻĒpalahame pe ko e hā e meʻa ʻa e ʻāngelo ʻe fai. Kae hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea ne vete ange leva ʻa hoku ngaahi haʻi. Veesi 16, pea naʻe ongo mai ʻa hono leʻo kiate au, ʻE ʻĒpalahame, ʻe ʻĒpalahame, vakai ko hoku hingoa ko Sihova, pea kuo u fanongo kiate koe, pea kuo u ʻalu hifo ke fakahaofi koe, pea ʻave koe mei he fale hoʻo tamai. Ongo mai ʻa e leʻo ko ia ʻa Sihova ko e ʻOtua kia ʻĒpalahame. ʻIkai ke ngata heʻene ongo mai, ʻomai ʻāngelo ke vete hono ngaahi haʻi, pea ne talaange kia ʻĒpalahame, te u hanga au ʻave koe mei heni. Taha e ʻuhinga he veesi ʻuluaki naʻe pehē mai te u ʻalu au. He naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tuʻutuʻuni ke te u ʻave au koe mei heni. Pea hoko atu ʻene lau. ʻAve koe mei he fale hoʻo tamai. ʻAve koe ia mei Tela. ʻAve koe mei ho kāinga. Pea mei ho kāinga kotoa pē ki ha fonua foʻou, ʻa ia ʻoku ʻikai te ke ʻilo ki ai. ʻIkai ke talaange ʻe he ʻOtua ʻi he foʻi veesi ko eni e feituʻu ʻe ʻave ki ai. Tau te u hanga ʻo ʻave koe mei heni. ʻOku ou tui ko e meʻa faingofua ia ke te hiki fuʻu mei ha feituʻu naʻe laui toʻu tangata ai ʻa hoto fāmili hono ngāueʻi mo nofo ai. Pea te tuʻu kita ʻo ʻalu ki ha feituʻu kehe. Kapau tau foʻi pē kitautolu he tau kiʻi fehikitaki holo ko ē ʻoku fai ʻetau moʻui he taimi ni. Tau kiʻi hiki ki ha foʻou. Ko ʻetau tangi pē mo toʻe ko e ʻuhinga ko e ngaahi veve ʻoku tau faʻo ke tau ʻalu mo ia. Fēfē nai ʻa ʻĒpalahame ko e hiki ia mei ha feituʻu ne laui toʻu tangata ai hono fāmili ʻoʻona ai. Hoko atu e veesi hono 17. Mahalo ʻikai ke u toe lave ki he veesi 17, ko hono ʻuhinga ʻoku talanoa pē ki he ngaahi ʻotua tamapua ko ia naʻe fai ki ai e feilaulau. Veesi 18 pehē, Vakai te u tataki koe ʻaki hoku nima, pea te u ʻave koe, ke ʻiate koe ʻa hoku hingoa, ʻio, ʻa e lakanga fakataulaʻeiki ʻo hoʻo tamai, pea ʻe ʻaofi koe ʻe hoku mālohi. Talaange ʻe he ʻEiki ia. Neongo ʻikai te ke ʻilo koe e feituʻu ko ē foʻou ko ē te u ʻave koe ki ai, ka te u hanga ʻe au ʻo tataki koe. ʻI heʻetau talanoa ko ē kia ʻĪnoke, ʻoku ʻi ai e foʻi lea ko ē naʻe pehē ʻe he ʻEiki kia ʻĪnoke, kapau te ke ʻaʻeva pea mo au. ʻIkai toe kehekehe ʻa e faʻahinga fōtunga lea ko ia mo e fōtunga lea ko ia ʻi he veesi ko eni. Te u tataki koe. Kapau te ke ʻalu tokotaha pē koe, taʻe kau ai ʻa e ʻOtua, ʻe faingataʻa e fononga ia. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa ne fai he tohi Mātiu. Haʻu kiate au ʻa kimoutolu ʻoku feinga mo mafasia. ʻAi ʻeku ʻioke. Pea ki he liliu ʻe taha ʻo e Tohi Tapu, ʻai ʻeku haʻamo, ka ʻoku ou saiʻia au he ʻioke, he ko e foʻi lea fakapilitānia totonu ia. Ke haʻi koe ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko hono ʻuhinga ke ke ʻaʻeva, ke ke fononga mo ia, ke ne tataki koe. Pea kapau leva ʻe pehē fononga, ʻe faingofua, talamai ʻe he tohi Mātiu. Faingofua. Maʻamaʻa mo ʻeku kavenga. ʻIkai ke ngata ai, te ke toe ako koe au, te u akoʻi koe. Ko e meʻa ē naʻe palōmesi ange ʻe Sihova kia ʻĒpalahame. ʻIkai ke ngata ai, talaange te u ʻoatu ʻa e pule tapu kia koe. Pea taimi ko ē te ke hanga fakahaohaoaʻi koe, ʻe hanga ʻe he mafai ko ē ʻo e pule tapu, te ne hanga ʻe ia ʻo ʻaofi koe, te ne maluʻi koe, te ne fakafehālakiʻi e ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui ko eni. Ko e meʻa naʻe palōmesi ʻe he ʻOtua kia ʻĒpalahame. Veesi 20, ʻoku pehē ai: Vakai, naʻe ʻi he fonua ʻo ʻUa ʻo Kalitia, ʻa e moʻunga ko Potifā, pea naʻe holoki hifo ʻe he ʻEiki, ʻikai ke u toe lau au ki ai. ʻOku ke ʻosi ʻiloʻi ko ia, hanga ʻe he ʻEiki ia ʻo tautea e kau tama ko eni, mateʻi atu e kau tama ko eni ia, pea fakaʻauha, pea mo e ʻesi feilaulau ko eni. Pea toenga ko ia e veesi, talanoa ia ki he ʻIsipite ko, fefine ko ʻIsipitasi, ʻikai ke u toe lave au ki ai. Te u lave au ki he veesi 30, pea mo e veesi 31. 30 pehē: Ko ia naʻe tō ʻa e honge ʻi hono kotoa ʻo e fonua ko Kalitia. Pea naʻe faingataʻaʻia lahi ʻaupito ʻa ʻeku tamai, ko e tupu mei he honge. Pea naʻa ne fakatomala mei he kovi ʻa ia naʻa ne fakakaukau ke fai kiate au, ke toʻo ʻa ʻeku moʻui. Taimi ko ē naʻe tō ai e honge, toki ʻā e mata e tangataʻeiki ko eni, ʻa Tela. Toki hanga ʻo fakatokangaʻi ʻene tōnounou, ʻa e meʻa ko ia ʻoku ne fai ʻoku fehālaaki. ʻI he taimi lahi heʻetau moʻui fakamatelie ko eni ʻatautolu, ko e taimi ko ia ʻetau faingamālie, tau mamaʻo tautolu mei he ʻOtua. Hangē ko e lau e folofola, ʻi he ʻaho hoʻomou faingataʻaʻia, kuo mou taufā mai kiate au. Ka ʻi he ʻaho hoʻomou faingamālie, fiu ʻa hono fakasio moutolu, ʻi hoʻomou moʻui feʻia. ʻIkai toe kehe mo e tamai ko eni. Taimi ko ē naʻe tafoki ai ʻo lotu ʻOtua tamapua, pea tō ko ē honge, toki manatuʻi he motuʻa ko eni, ko e ngaahi ʻotua ko ia naʻe lotu ai, ko e ngaahi ʻotua tamapua, ko e maka mo e ʻakau, ʻoku ngaohi kinautolu mei ai. Pea toki mahino kiate au ko e ʻOtua moʻui pē taha. Ko ia ʻoku haʻu mei ai ʻa e ngaahi tāpuaki. Pea naʻe tafoki tokua ʻa e tokotaha ni. He veesi 31 ʻoku pehē: Ka ko e ngaahi lēkooti ʻo e ngaahi tamai, ʻa ia ʻa e kau pēteliake, ʻo kau ki he totonu ʻo e lakanga fakataulaʻeiki, naʻe maluʻi ia ʻe he ʻEiki ko hoku ʻOtua ʻi hoku nima ʻoʻoku, ko ia ʻoku ʻi ai ha ʻilo ki he kamataʻanga ʻo e, ʻa ia, ko ia kuo ʻi ai ha ʻilo ki he kamataʻanga ʻo e fakatupu, kae ʻumaʻā foki ʻa e ngaahi palanite mo e ngaahi fetuʻu ʻo hangē ko ia naʻe fakahā ki he ngaahi tamai, kuo u tauhi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea te u feinga ke tohi ʻa e niʻihi ʻo e ngaahi meʻa ni ʻi he lēkooti ko eni, koeʻuhi ke ʻaonga ki hoku ako, ʻa ia ʻe tupu kimui ʻiate au. ʻI heʻetau talanoa ko ia kia ʻĀtama naʻe fekauʻi ke ne tauhi ʻa e lēkooti ʻo e tohi ʻo e moʻui. ʻE ʻikai ke ngata ai ka ne hanga ʻo akoʻi e ngaahi tefitoʻi moʻoni mo e tokāteline naʻe akoʻi ʻe Sihova ko e ʻOtua Fuakava Motuʻa ki heʻene fānau mo hono ako. Pea tukuʻau mai ia ʻo aʻu mai ko eni kia ʻĒpalahame. ʻI he ʻĒpalahame vahe 3 vahe 4, tau talanoa ai ki he fakamatala ʻa e ʻOtua ki he fakatupu. ʻE ʻikai ke ngata he fakatupu e foʻi māmani palanite ko eni ʻoku ta nofo ai, ka ko e ngaahi palanite kehe ʻo e kosimosi pe ko e galaxy ko eni ʻoku ta nofo ai. Naʻe fakahā ange kia ʻĒpalahame, ʻoku talanoa ki ai e vahe ko eni. Pea naʻe hanga ʻe ʻĒpalahame ʻo hiki fakamāʻopoʻopo e ngaahi meʻa ko eni, koeʻuhi naʻe fekauʻi ʻi he ngaahi vahe ko ē taimi ko ē te ke ʻalu ai ki ʻIsipite. Te ke hanga ʻo akoʻi e ngaahi meʻa ko eni ki he kau ʻIsipite. ʻA e ngaahi meʻa fakaʻasitalōnoma, ʻo fekauʻaki mo e ngaahi fetuʻu. Ko e anga ko ia ʻa e vilo takai, pe ko e takatakai ko ia ʻa e ngaahi palanite ki he laʻā, ʻo talanoa ai ki he palanite pule, ʻikai ke tau toe lave tautolu ki ai. Ka ko e ʻuhinga ia ʻo e veesi ko ia hono 31. ʻI he tohi ʻĒpalahame vahe 2, veesi ʻuluaki ʻoku pehē: Ko eni naʻe tuku ʻe he ʻEiki ko e ʻOtua ke ʻāsili ʻo lahi ʻa e honge ʻi he fonua ko ʻUa. Pea tupu ai ʻa e mate ʻa hoku tokoua ko Hālani, ka ko Tela ko ʻeku tamai, naʻe kei moʻui ia ʻi he fonua ko ʻUa ʻo e kau Kalitia. Mahalo foki naʻe tokoua ʻo ʻĒpalahame ko Hālani. Pea, ʻoku ʻikai ke tau talamai he lēkooti ia pe naʻe mate ʻa Hālani koeʻuhi ko e honge, pe ko e mate fiekaia, pehē pē ia naʻe mate ʻa Hālani. Pea he veesi 2 ʻoku talanoa ai ki he mali ko ia ʻa ʻĒpalahame mo Sēlai. ʻA ia ko Sēlai foki ia, ko e ʻofefine ia ʻo e tehina ʻe taha ʻo ʻĒpalahame ko Nēhoa. Pea naʻe ʻi ai ha tokoua ʻa Sēlai ko Milika. Pea ko e ongo ʻofefine ia ʻo Hālani. Pea veesi 3 pehē ai: Ko eni kuo folofola ʻa e ʻEiki kiate au, ʻE ʻĒpalahame, ke ke ʻalu mei he fonua, pea mei ho kāinga, pea mei ho fale ʻa hoʻo tamai ki ha fonua ʻa ia te u fakahā kiate koe. Fekau eni ke hiki. Veesi hono 4 pē: Ko ia naʻa ku ʻalu ai mei he fonua ko ʻUa ʻo e kau Kalitia, ke ʻalu ki he fonua ko Kēnani. Pea naʻa ku ʻave ʻa Lote, ko e foha ʻo hoku tokoua, pea mo hono uaifi, pea mo Sēlai ko hoku uaifi. Ko e kakai ni naʻe ʻave ko ē ʻe ʻĒpalahame. Ko ia, mo Sēlai, mo Lote, mo hono uaifi, ʻa ia ko Milika. Ko Milika. ʻAve ke nau ʻalu ʻo fakahoko e tuʻutuʻuni ko ē naʻe ʻOtua. Fakaʻosi veesi ia pehē: Pea naʻe muimui foki ʻa ʻeku tamai kiate au ki he fonua ʻa ia naʻa mau fakahingoa ko Hālani. Nau ʻalu mei ʻUa ʻo Kalitia ki he feituʻu naʻe ui ko Hālani. Mālie e fakamatala e folofola ko eni. Hangē naʻe ʻikai ke kau ʻa Tela ia he lau ko ē mo e fili ki he ʻalu. Ko ʻĒpalahame pē mo Sēlai mo Lote pea mo Milika naʻe fili ʻe ʻĒpalahame ke nau ʻalu. Kae muimui atu ai ʻa e tamai ko eni. Pea hangē ko e ngaahi veesi ʻamui ange, naʻe ʻi ai mo e niʻihi kehe naʻa nau muimui fononga ʻia ʻĒpalahame. Veesi hono 5 ʻoku pehē: Pea naʻe fakaʻau ʻo siʻi ange ʻa e honge, pea naʻe tatali ʻa ʻeku tamai ʻi Hālani ʻo ne nofo ai, koeʻuhi he naʻe tokolahi ʻa e ngaahi tākanga monumanu iiki ʻi Hālani. Pea naʻe toe tafoki ʻa ʻeku tamai ke ne tauhi tamakua, ko ia naʻa ne nofo ai pē ʻi Hālani. Tō ko ē honge, pea liliu e tamai ko eni. Ko ʻenau haʻu ko ē ki Hālani, kamata ke kiʻi maʻu ha meʻatokoni. Kamata ke tokolahi e fanga monumanu, tapu ange mo ʻetau pōtalanoa ki mālō mo e ngoue. Ko e taimi pē ʻoku sio ai e tangataʻeiki ko eni kuo faingamālie e nofo mo e meʻa kotoa, Toe tafoki pē ia ki hono ʻulungaanga motuʻa. Fēfē nai koe pea mo au ʻi he ʻaho ni? Taimi ko ē ʻoku ta moʻui lelei ai, ʻikai ke ta fie fai ʻeta lakanga tauhi. Ka fai ha kiʻi fatongia kuo ʻoatu kia koe pea mo au, ʻai fakamuʻomuʻa nima pē. Ka fai ha kiʻi ngāue tokoni ʻa e uooti, kuo ke kalo koe. Fai ha kiʻi ngāue fakauelofea, kuo ke ka ʻiloa koe. Fiu hono kumi ko ia. Ko e taimi pē ko ē hoʻo puke, taimi pē ʻoku kiʻi felāngaaki ai ho sino, kuo hohaʻa ia ʻa e langi ʻi hoʻo tangi mo hoʻo toʻe mo hoʻo kole, mo e fakapapau, mo e fuakava. Ka ke ʻomai ha faingamālie kiate au, te u foaki atu moʻui maʻau. ʻOku ou manatuʻi he taimi ko ia naʻe kiʻi heart attack ai hoku hoa ʻi Nōvema ko ia ʻo e taʻu kuo ʻosi. He taimi naʻa ku fakasiosio ai pe toe fakafoki ʻa e tepi ʻo ʻeku moʻui, naʻa ku fakatokangaʻi lahi ange ʻalunoaʻia mo e maumau taimi ʻi he fai ko ia e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻI heʻene pehē naʻa ku ongoʻi ʻoku ʻikai ke haku totonu ʻaku ke kole ki he ʻOtua ke fakamoʻui hoku hoa. Ka naʻa ku manatuʻi e talanoa mālie ko ia ʻi he tohi ʻi he Fuakava Motuʻa, he toe ua Ngaahi Tuʻi, ki he tuʻi ko ia ko Hesekaia pea mo e palōfita ko ia ko ʻĪsaia. Neongo ʻoku ʻikai ko ha tangata angatonu, ko e tangata fai angahala, ka naʻa ku fakapapauʻi ko hoku hoa ko e fefine ʻoku angatonu, ʻoku angamaʻa. Pea naʻe fai e tangi mo e kole ʻo fakafou ʻi heʻene angatonu mo ʻene angamaʻa. Pea ʻaloʻofa e ʻOtua. Pea ʻoku hanga ʻe he momeniti mo e taimi ko ia ʻo ne toe fakalotolahiʻi au, ʻe fakamālohiʻi au, ke toe siofi fakaʻaho ʻeku moʻui ki he meʻa ko ia ʻoku mahuʻinga. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ko au pē ʻoku fihia ai. ʻOku tokolahi ʻa kitautolu ʻoku tau fakamoʻoni e lau e folofola ʻi he ʻaho ʻetau tuʻumālie ʻoku tau fakasiosio kehe mei he ʻOtua. Tala pē ko ho ivi. Tala pē ko ho poto. ʻOku ʻikai te ke tala ʻo pehē, ko e toʻukupu ʻo ʻene ʻOtua Māfimafi ʻoku hā ʻi heʻeku moʻui. Pea ke fielahi, pea ke hīkisia, pea ke pōlepole. Ka ko e ʻaho ko ē hoʻo faingataʻaʻia, hoʻo felāngaaki, ʻoku ke taufā mai ki he ʻOtua. Hoko atu e veesi hono ono. Ka ko au ʻĒpalahame mo Lote, ko e foha ʻoku toko ua, naʻa ma lotu ki he ʻEiki, pea naʻe hā mai e ʻEiki kiate au, ʻo ne folofola mai kiate au, ʻo pehē, Tuʻu hake, pea ʻave mo koe ʻa Lote, he kuo u tuʻutuʻuni ke ʻave koe mei Halani, pea ngaohi koe ko e tamaioʻeiki ke toʻo ʻa hoku hingoa ʻi ha fonua foʻou, ʻa ia te u foaki ki ho hako kimui ʻiate koe, ke hoko ko ha tofiʻa taʻengata, ʻo nau ka tokanga ki hoku leʻo. Talaange ʻOtua, noho pē ʻa Halani ia heni. ʻAtela ia ʻi Halani. Te u ʻave au koe mo Lote ki ha fonua. Pea hoko ʻa ʻĒpalahame ko e fakafofonga ʻo e ʻOtua. ʻI heʻeta hoko ko ē ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku ta hoko kitaua ko e sioʻata ke fakaʻata lahi ki tuʻa ʻa e tui, mo e ngaahi tokāteline, mo e tefitoʻi, mo e ngaahi akonaki, mo e tōʻonga moʻui ʻoku totonu ke ta moʻui ʻaki ko e mēmipa ʻo e Siasi. Ko e founga ia te ta hoko ai ko e fakafofonga ʻo e ʻOtua. Pea pehē ʻe fehuʻi ʻo pehē, hā e meʻa ʻoku kehe ai pē ʻulungaanga ia ʻo meʻa? Ko e tali pehē, ko e mēmipa ia ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku ou hoko au ko e fakafofonga. ʻI ha faʻahinga feituʻu pē te u ʻalu ki ai, pe te u ʻalu fakavahaʻasiteiti, pe te u ʻalu faka-international, ʻOku ʻikai ke pehē ia ke tuku ʻeku ʻulungaanga fakalotu ʻaku ʻi Sōleki ni, kae ʻalu ʻo anga kehe ʻi ʻAositelēlia, pe ko Nuʻusila, pe ko Tonga. Pe ko e taimi te u ʻalu ʻo feohi mo e kaungāmeʻa pea kehe hoku anga ʻaku ia. Talamai ʻe he ʻEiki, te ke hoko koe ko e fakafofonga ʻoʻoku ʻi he feituʻu kotoa pē te ke ʻalu ki ai. Pea toki talaange leva ʻe he ʻEiki ia, ko e ngaahi tāpuaki ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, te ke maʻu pē ia, kapau te ke tokanga ki hoku leʻo. Neongo ʻene hiotapafa pē te ʻAliki ʻoku tala atu ai te ke pehē mo pehē mo pehē, ka e makatuʻunga ia ʻi hoʻo tauhi ʻene ngaahi fekau. Foʻi lea fakapilitānia ko e condition, conditional. He ʻikai ke pehē ke foaki mola atu pē ia maʻau. Ko e meʻa naʻa ke fai ʻuluaki tuʻunga pea ke maʻu ko e totonu ki ai ʻo haʻu ki he tuʻunga hono ua. Ka ko e foʻi kī, ko e tauhi ʻene ngaahi fekau. Pea fakahoko leva e ngaahi tāpuaki ko ia. Veesi 7 pehē ai, he ko au ko e ʻEiki ko ho ʻOtua, ʻoku ou nofo ʻi he langi, ko hoku tuʻunga vaʻe ʻa e māmani. ʻOku mafao atu ʻa hoku nima ki he tahi, pea ʻoku talangofua ia ki hoku leʻo. ʻOku ngaohi ʻa e matangi mo e afi ko ʻeku saliote. ʻOku ou pehē ki he ngaahi moʻunga, ʻalu mei heni, pea vakai ʻoku ʻave atu ia ʻi ha ʻahiohio, ʻi he kemo ʻo e mata, pea fakafokifā. Hanga ʻe Sihova ʻo talaange kia ʻEpalahame ʻa ia, mo e meʻa ʻoku ne lava ʻo fai, mo e ʻuhinga ʻoku ui ai ia ko e ʻOtua. He ʻoku talangofua e ngaahi ʻelemēniti kotoa ki hono leʻo. Ko e tahi, ko e vai, ko e afi, ko e matangi, ka pehē mai ki he moʻunga ʻunu, ʻunu. Hanga ʻe Sihova ʻo fakafaikehekeheʻi ʻa e ʻOtua moʻui mei he ʻotua tamapua ko ia naʻe loto ki ai ʻa Felo mo ʻIsipite mo e ngaahi fonua ʻi he ʻātakai. Tokotaha mātea pē ʻOtua moʻui. ʻIkai toe ua ia. Pea ʻoku ʻi ai, pea ne puleʻi ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he moʻui ko eni. ʻElemēniti kotoa, ʻo aʻu ki he moʻui ʻa koe, pea mo e moʻui ko ia ʻaʻaku. Hanga ʻe Sihova ʻo feingaʻi ke mahino taʻeʻuliʻulilātai ki he ʻatamai ʻo ʻEpalahame ʻa e kehekehe ʻoʻona mei ha toe ʻotua. Neʻineʻi ke ne pehē, ʻoua naʻa ke toe ngaohi ha ʻotua ke fakauouaʻi ʻaki au. ʻOua naʻa ke toe tauhi ha ʻotua kehe meiate au. He te ke ʻofa ki he taha, ka ke fehiʻa ki he taha. Hoko atu e veesi ʻo pehē, ko hoku hingoa ko Sihova, pea ʻoku ou ʻiloʻi ʻa e ngataʻanga mei he kamataʻanga, ko ia ʻe ʻiate koe ʻa hoku nima. Ko Sihova ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ʻoku tau ʻiloʻi he ngaahi folofola kehe, ko Sīsū Kalaisi ia, ʻi he taimi naʻa ne kei maʻu ai ʻa e sino fakalaumālie. Toki fanauʻi mai he sino fakamatelie, pea fakahingoa ia ko Sīsū Kalaisi. Ka ko hono hingoa eni ʻi he tuʻunga fakalaumālie, ko Sihova. Pea ko e ʻOtua ē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lau taimi hangē ko tautolu ke ʻi ai ha kuohili lolotonga mo e kahaʻu. Ko e lau taimi ʻa e ʻOtua ē, ko e meʻa kotoa pē ia ʻoku ʻi muʻa pē ia ʻiate ia. Sio pē ia mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga. ʻIkai toe fakataimi hangē ko koe mo au. Ko e meʻa naʻe fiemaʻu ko ē ʻe Sihova ke mahino kia ʻEpalahame. Hoko leva ʻa e tāpuaki ko ia, ʻoku tau ʻiloa ko e tāpuaki fakapēteliake, faka-ʻEpalahame, pe ko e Abrahamic covenant. Veesi 9 ʻoku pehē, pea te u fakatupu ʻiate koe ha puleʻanga lahi, pea te u tāpuakiʻi koe ʻo taʻefaʻalaua. Pea ngaohi ke lahi ʻa ho hingoa ʻi he lolotonga ʻo e ngaahi puleʻanga kotoa pē, pea te ke hoko ko e monūʻiaʻanga ki ho hako kimui ʻiate koe, koeʻuhi ke nau ʻave ʻi honau nima ʻa e ngāue mo e lakanga ko eni ki he ngaahi puleʻanga kotoa pē. Pea te u tāpuakiʻi ʻa kinautolu ʻi ho hingoa, he ko kinautolu kotoa pē ʻe tali ʻa e ongoongolelei ko eni, ʻe ui ʻa kinautolu ʻaki ho hingoa. Pea lau ʻa kinautolu ko ho hako, pea te nau tuʻu hake ʻo fakamonūʻiaʻi koe ko ʻenau tamai. Ko e tāpuaki faka-ʻEpalahame eni, ko e taha eni e konga e tāpuaki faka-ʻEpalahame. ʻE tāpuekina ʻa māmani ʻiate koe pea mo ho hako. ʻUluaki tāpuaki, te u foaki atu ʻa e pule tapu maʻau. Ko e taha ia tāpuaki faka-ʻĒpalahame, pe ko e kovinānite, pe ko e fuakava faka-ʻĒpalahame. Ko e foʻi konga ʻe taha naʻa ne pehē te u ʻoatu ʻa e fonua ni maʻau. Ko e ngaahi tāpuaki ia ʻoku ʻiloa ko ē ʻe he siasi ko eni, ko e ngaahi tāpuaki pe ko e fuakava faka-ʻĒpalahame. Fai e fuakava, tauhi e fuakava, ko hono meʻaʻofa, pe ko hono tāpuaki eni ʻoku ou talanoa ki ai. Pehē foki ʻe he fakamatala ʻEiki, ko kinautolu ko ē te nau tui ki he ongoʻi pea nau papitaiso, ʻe hoko nautolu ia ko e hako ohi ʻo ʻĒpalahame. Hangē ko e lau ko eni e veesi. ʻE hoko nautolu ko ho hako. ʻOku ʻi ai foki ʻa e totoʻi ʻIsileli. ʻAlu ia he toto. ʻA ia ʻoku ta monūʻia kitaua, ʻoku ta kau taua he totoʻi ʻIsileli. Ka ʻoku ʻi ai e niʻihi mei he ngaahi hako kehe, kuo nau papitaiso mai ki he siasi. Ko e mōmeniti ʻenau meleuku ʻi he vai, pea fakahoko e ouau ko ia, ʻi heʻenau malanga ko ē ki ʻolunga heʻenau tuʻu hake, kuo nau hoko kinautolu pea ʻi ai ʻenau totonu, pe ko e kau ʻea kinautolu ki he ngaahi tāpuaki ko ia naʻe ʻoange kia ʻĒpalahame. Veesi 611, talanoa ai pē ki he tāpuaki faka-ʻĒpalahame. ʻIkai ke u toe lave ki he veesi hono 12, veesi hono 13 pehē: Naʻa ke fekau mai hoʻo ʻāngelo ke fakahaofi au mei he ngaahi ʻotua ʻo ʻElikena, pea ʻe lelei ʻeku tokanga ki ho leʻo. Ko ia tuku ke tuʻu hake ʻa hoʻo tamaioʻeiki ʻo ʻalu ʻi he melino. Hoko e ngaahi ngāue ko ē naʻe fai ʻe Sihova kia ʻĒpalahame, ʻoku manatuʻi maʻu pē ʻe ʻĒpalahame e ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki ko eni. Hanga leva heʻene foʻi manatuʻi, hanga heʻene manatua ʻa e ngaahi meʻa ko eni, ʻo ʻoange ki ai ha holi, mo ha vilitaki, mo ha feinga ke fai lelei. ʻOku mahuʻinga ʻaupito foki ʻa e tokāteline pe ko e tefitoʻi moʻoni ko ia ʻo e manatu. ʻI ai e taimi lahi ʻetau haʻu ko ē mei he fonua motuʻa mei Tonga, naʻa tau masiva kotoa pē tautolu ia ʻi Tonga. Pea tau haʻu atu ki he fonua muli ko eni pea ala tau nima he silini. Ala e niʻihi e silini ʻoku lahi ʻaupito, ʻaupito. Ala e niʻihi e silini ʻoku lahilahi. ʻI ai e niʻihi ʻoku talotoloto e sēniti ʻoku nau ʻai, niʻihi pē ʻoku hala. Ka ko e niʻihi ko ē ʻoku nau ala ko ē he sēniti ʻoku lahi, kamata leva ke ngalo ʻa e tupuʻanga ai. Kamata ai ke lea puna, fielahi, fiemaʻu paʻanga, fie hā. Kae ngalo ʻa e tupu masiva ko ia naʻa tau haʻu mei ai, pea mei Tonga. Meʻa naʻe fiemaʻu ʻe he ʻEiki ke fakamanatu kia ʻĒpalahame. Ē? Taimi ko ē te ke manatuʻi ai e ngaahi lelei te u fai kia koe, te ke kei pikitai, falala mo tui ki ho ʻOtua moʻui ko ia ko Sihova ʻi he Fuakava Motuʻa. ʻOfa pē, ʻi he anga ʻeku fakakaukau, ke ta manatuʻi ʻa e ngaahi lelei ʻoku fai ko ia ʻe Sihova maʻa kitautolu. Hangē ko e meʻa naʻe talanoa ki ai e Fuakava Motuʻa ʻi he tohi ʻEkisotosi. Taimi ko ē naʻe hulu fau ai e talangataʻa ʻa e kau ʻIsileli mo ʻenau fai angahala, naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese, te u fakaʻauha ʻa e kakai ko eni, matuʻotuʻa, talotoloto, fānau iiki, fakaʻauha kotoa. Kau fakatupu ʻe au ʻiate koe Mōsese ha hako fili. Naʻe ʻikai ke puli ʻa Mōsese e langilangi te ne maʻu ʻe ui ʻaki ʻa e kakai ʻo e kuonga ni ʻaki hono hingoa. Ka naʻe manatuʻi ʻe Mōsese ʻa e ngaahi ngāue lelei naʻe fai ʻe ʻĒpalahame. Ko ia naʻa ne tautoʻe ki he ʻEiki pea ne pehē ange, manatuʻi muʻa ʻa hoʻo tamaioʻeiki ko ʻĒpalahame. Naʻe lolou ʻa e houhau ko ia ʻa Sihova. Ko e ʻuhinga naʻa ne manatuʻi ʻene palōfita, ʻEne tamaioʻeiki ko eni. Mo e ngaahi ngāue lelei naʻa ne fai. ʻOfa pē ko e feituʻu kotoa pē ʻoku tau ʻi ai, ko e hā e meʻa ʻoku tau fai, ko e lea ʻoku ʻamanaki ke tau ngāueʻaki, ke tau manatuʻi ko e kau fakafofonga kitautolu ʻo e ʻOtua moʻui. Manatuʻi ʻene ngaahi lelei ʻoku fai kiate kitautolu, ʻetau vahevahe ia, ia mo ha niʻihi kehe. Veesi 15 ʻoku talanoa ai ko e fekauʻi ke nau mavahe mei Haʻalani, fekau ke nau fou atu ʻi Kēnani, ʻa ia ko e fonua ia ʻo e talaʻofa. Pea ʻalu atu ai ko ē ki he talanoa ki he hanga ko ia ʻa ʻEpalahame ʻo langa ha ʻesi feilaulau, ne fai ai ha fakamālō ki he ʻEiki. Pea ʻalu atu ai mei Kēnani, ʻi he ngaahi veesi hoko mai. Pea naʻe langa tokua hono tēniti, fokotuʻu hono tēniti, ʻi he vahaʻa ko ia ʻo e moʻunga ko Pēteli, pea mo e moʻunga ko ia ko Hai. Ko e foʻi lea ko ia ko e Pēteli, liliu mo e foʻi lea fakapilitānia ko e Bethel. Ko e Beth, ʻoku ʻuhinga ia ko e fale, ko e El, ko e ʻOtua. ʻA ia ko e foʻi lea ko ē ko e Pēteli, ko e fale ʻo e ʻOtua. Ko e foʻi lea ko ē ko Hai, ʻoku ʻuhinga ia ko ha feituʻu maomaonganoa. Pea naʻe langa leva ʻe ʻEpalahame hono tēniti, pea fakahanga ia ki Pēteli. Fakahanga ia ki he fale ʻo e ʻOtua. ʻI he tohi Sēnesi, te tau lave ʻa fekauʻaki pea mo e langa ko ia ʻe Lote ʻa hono tēniti pea fakahanga matapā ia ki Sōtoma pea mo Komola. Kapau te tau fakatokangaʻi he talanoa kia ʻEpalahame, ko e feituʻu pē ʻoku hiki ki ai, ʻoku ne langa maʻu pē ha ʻesi feilaulau ke fakamālō ki he ʻOtua. Fēfē nai koe pea mo au he ʻaho ni? ʻOku ʻi ai ha ʻesi feilaulau ʻi hota ngaahi ʻapi? Kei ʻi ai ha taimi ʻoku ta hanga ʻo tuku ai maʻa e ʻOtua hangē ko e kole ʻa Nalesoni, tuku ha kiʻi taimi ʻi hoʻo moʻumoʻua ʻi he ʻaho takitaha maʻa e ʻOtua. Ko fē ia nai e feituʻu ʻi ho ʻapi ʻoku hoko ko e ʻesi feilaulau ke ʻohake ai ʻa hoʻo ngaahi hū, ke ʻohake ai hoʻo ngaahi fakamālō, ke ʻohake ai hoʻo ngaahi moihū ki he ʻOtua, ke mamata ki ai ʻetau fānau, pea ʻofa pē ke nau molomolo muivaʻe. Kae ʻumaʻā foki ʻa e fanga mokopuna. Pea aʻu pē ki he fakaʻosiʻosi ko ē e veesi, naʻa aʻu ko ē, naʻa aʻu ki ʻIsipite. Pea ʻoku hū mai leva he konga ko ia Sēnesi vahe 12, ʻi he veesi 22 ʻo ʻalu ai ki he ʻosi ko ē e tohi ʻEpalahame vahe 2, ʻo fekauʻaki pea mo e faʻufaʻu palani ko ia ʻa ʻEpalahame mo Sela, ko e ʻuhinga ko e hoihoifua mo e fakaʻofoʻofa ʻo e fefine ko eni, ke talaange ki he Felo pe ko e tuʻi ko ē ʻa ʻIsipite, ko hono tuofefine. Ko e tōʻonga ko ia ʻo e kau Felo ʻi he taimi ko ia, ka nau ka saiʻia ha fefine ʻoku mali, nau feinga ke tāmateʻi e mali, koeʻuhi kae tuʻu ʻatā ʻa e fefine ke hoko ko e taha ʻo e kau sinifu ʻo e tuʻi ko ia ko Felo. Kapau te tau fakafalala pē tautolu ia ki he tohi ko ia ʻa Sēnesi, ʻo fekauʻaki pea mo e fakamatala ko ia ki he tala ki he tuʻi ko hono tuofefine. Te tau pehē leva tautolu ko e tama ʻa ʻĒpalahame naʻe anga kākā, naʻe loi. ʻA ia ʻikai ke u toe ʻalu au ki he talanoa tuʻufakafonua, ʻo fekauʻaki mo e tuofefine mo e tuongaʻane. Ka u hanga ʻe he tohi ko ena ʻa ʻĒpalahame ʻi he liliu naʻe fai ʻe Siosefa Sāmita, ʻo ʻomai ʻe ia ha foʻi fakamaama mo ha tūhulu, ʻo fekauʻaki pea mo e foʻi talanoa ko eni. He veesi 22 ʻoku pehē: Pea naʻe hoko ʻo pehē ʻeku ofi mai ke hū ki ʻIsipite, naʻe folofola mai ʻa e ʻEiki kiate au ʻo pehē, Vakai, ko e fefine hoihoifua ʻaupito ʻa Sēlai, ko ho uaifi ke mamata ki ai. Ko ia ʻe hoko ʻo pehē, ʻo ka mamata kiate au, kiate ia ʻa e kau ʻIsipite, te nau lea ʻo pehē, Ko hono uaifi ia, pea te nau tāmateʻi koe. Ka te nau fakamoʻui ia, ko ia ke ke tokanga ke fai ʻo hangē ko eni. Tuku ke ne tala ki he kau ʻIsipite, ko ho tuofefine ia, pea ʻe moʻui ʻa ho laumālie. Hanga he foʻi tohi ia ko eni ʻo fakamaalaala ʻa e foʻi fehuʻi ko ia. Naʻe fekauʻi ʻe he ʻOtua ia ke fai pehē. Naʻe ʻiloʻi lelei pē ʻe Sēlai ia ʻa e fakatuʻutāmaki e foʻi fekau ko eni. Ko hono ʻuhinga he ʻave ia ki he palasi ko ia ʻa Felo. Pea ʻe feinga Felo kiate ia. Naʻe sio foki ʻa Sēlai ki heʻene fuakava naʻe fai kia ʻĒpalahame ko hono husepāniti. Meʻa ni ʻe maluʻi ia ʻe Sihova? ʻOku ou tui ko e ʻahiʻahiʻi ʻene tui mo e falala ko ia ʻa Sela, ko Sēlai, ki he ʻOtua. ʻI he veesi ko ia hono, naʻe ʻamanaki ke u ʻalu ki he tohi Sēnesi vahe 12 ki he vahe 17, ka te u pehē te u ngata heni he ʻaho ni. ʻI he ʻaho ʻapongipongi, te u lave leva kia Sēnesi vahe 12 ki he vahe 17, ke fakaʻosi ʻaki ʻetau pōtalanoaʻaki. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi naʻa tau lave pē ki he tohi ʻĒpalahame vahe ʻuluaki ki he vahe hono ua. ʻA ia ʻoku lava ke tau maʻu ha fakafuofua. Pea lava ke tau hanga ʻiloʻi pe ko e tangata naʻe ʻulungaanga fēfē ʻa Hālani, ʻa ʻĒpalahame. Ko e hā nai hono ʻātakai? Naʻe fēfē nai ʻene ongo mātuʻa, hono kāinga? Fēfē nai e tui fakalotu ʻa e kāingalotu, pe ko e kakai ʻo e kolo mo e feituʻu naʻe nofo ai? Naʻe angatonu pea tauhi pau ʻa ʻĒpalahame ki he ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. ʻOku hanga he ongo vahe ʻe ua ko eni fakamālō, ko e ʻuhinga ko e takainga tohi ko ia naʻe ʻomai he tangata ko ia ko Chandler, fakatau ʻe he siasi he kāingalotu ʻi Ketilani, ke ʻomai ha ngaahi fakamatala makehe ke hoko ia ko e tūhulu, ke huluhulu pea fakamahino, pea fakalahi ke fakamatala ko ē ʻoku fai he tohi ʻa Sēnesi. ʻOfa pē ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuekina ʻa kimoutolu hono kotoa. Pea foaki atu ha koloa feʻunga ki ho nima. Pea ʻi hoʻo ala ko ē he koloa ko ia, ʻoua naʻa ngalo ʻa e feituʻu naʻe haʻu mei ai, ke tauhi ʻaki koe pea mo ho fāmili, pea ka ʻi ai ha melenga, ka ʻi ai ha toe, ʻoku fakaʻamu e ʻEiki ia ke tau tokoniʻi ʻaki ha niʻihi kehe, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.